Tavisiz. Evet, bunlar biraz tatlılardı. Bir de küçük çocukların elinde koca koca cips paketleri var. Ne dersiniz Evet, hocam? felaket derim. Gerçekten bunun içeriğindeki o baharat, yağ, kızartma olması ve hiçbir besleyici değeri olmaması iki türlü zarar veriyor. Hem mideyi bozuyor hem de o reflü üzerinden zararı var. Hem de bunu yediği zaman çocuk sağlıklı gıdaya yer kalmıyor. Şişiyor bir de Tıkanıyor içlerinde, yani. doğru. Yağlı bir şey, bir yağlı bir gıda yediğinizde kesiyor yani 4-5 hocam. saat hiçbir şey yemek istemez çocuk. Tabii ki. Bir kere midesi yanıyor. Çocuklar zannetmesinler ki hani erişkinler gibi bunu ifade edecek. Midem bulanıyor, ağzıma ekşi su geliyor. Adını Hayır. bile koyamıyor aslında, Reflüyü doğru. çocuklar bu şekilde tarif etmiyor. Bunu beklemesin aileler. Biz reflü teşhisini farklı belirtilerle koyuyoruz. Mesela hiç böyle bir yakınması yok çocuğun ama sesi kısılıyor. Çok önemli. Çocuk bağırdığı için sesi kısılıyor diye aileler kendini kandırıyor. Hayır, hiçbir çocuk, normal bir çocuk bağırınca sesi kısılmaz. Ses kısıklığından bir kere uyansınlar. Diş gıcırdatma, ağız kokusu ve bunlar da ciddi reflü belirtileri. Hani hiç kusma falan beklemesinler. Bunlar varsa anlayın ki o çocuğun midesinde bir sorun var. İştahsız da eğer aynı zamanda ise